Tin hopi tempo ku no ta limpia, mi ta hasi limpia akinan na. Mira kon e lugá kon sushi ta. Sí, awor te ora ku mi ta sali awor mainta mi ta wak ku ta diferente kos akinan. Por fin Minister Dowers a hasi e kos ki pa kaya keda limpia pa tur hende pasa bisa ey wou kinan ta limpi. Awor e gobierno ku ta akinan ta trahando awor di biaha, sí, klaro. Ta hopi kontento di e banda ey. Ora ki mi ta wak tin un kambio diferente. Minister Dowers a bin ku inisiativa pa kuminsá bèk ku e limpiesa den playa. E ta algu di bisa ku nos ku ta den playa ta hopi kontento p'e. E último añanan, mi no ke bisa e antal añanan, pero nos mes tin e responsabilidat aki pa hasi riba nos mes i awor bo ta wak ku tin un forma nobo, un brisa nobo mi ta yama. Pa locual bo ta wak tin tin interes den playa. Dus mi ta super super contento cu esaki. Si ta bo bo cas bo ke tin bo cas limpi, right? Dus esaki ta e parti downtown, ta nos hoofdstad y y no ta djis e areanan di hotelnan pero esaki ta unda cu turista ke wak. Nan ke experiencia kico ta cultura y kico ta unda tin e localnan y y y manera nos ta bisa nos nos rancho, nos lugar limpi.